perut itu diajar salat benar-benar khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti akan menjadi pokok bagi dia. Setelah dia dewasa, kembali kepada masyarakat berdakwah, memimpin masyarakat, mendidik pula. Mereka berdakwah dengan ikhlas dan tulus karena Allah. Dan kepada mereka diberikan keterampilan pertukangan pertanian, supaya nantinya mereka bisa berdiri sendiri, tidak mengharapkan apa-apa kecuali hanya ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mengharapkan gaji, umpamanya. Yang mengharapkan gaji terkadang-kadang macet. Gajinya macet, mengajarnya juga macet. Akhirnya sekolah pesantren bubar. Karena itu kami, dari syekh-syekh kami, diajarkan mandiri. Karena itu di pesantren ini, samping pengetahuan agama, mengaji kitab, mengaji kitab kuning, kita diajar untuk terampil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man aksara zikrallah, ahabbahullahu ta'ala." Hadis riwayat Dailami daripado Siti Aisyah radhiyallahu anha. Artinyo, barang siapo nan memperbanyak zikrullah, orang itu akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ko poin nggak? Bawa pulang ko, ya? Amalkan. Barang siapo nan banyak zikrullah, manyabuik namo Allah jo lidah, sarto ingek hati dan batin, suhud mamandang zat Tuhan nan barnamo Allah, muko orang itu dicintai oleh Allah. Alhamdulillah. Kalau lah dapek kito seorang hambo yang dikasihi Allah, ha, tu karisi sarugo lah di tangan. Iya. Maningga naiak atinyo nak jauah. Yo sanang ati urang nan ado. Ko salah satu daripado kesayangan Rasulullah kapado umatnya. Dijalehnyo apo yang paliang dikasihi Allah tarhadap umat. Sabalum baliau pulang ka rahmatullah, lah ditingganyo pusako untuak awak. Ingin awak dikasihi Allah? Ingin? Nah. Zikrullah lah banyak-banyak. Labiah-labiah awak nan agak tuo-tuo ko ja. Zikrullah ko dipabanyak lai, mangapo banyak mandi? Ko bakana je tu. Zikrullah, apo contohnyo? Eh? Zikrullah, apo contohnyo? Jumlah, eh? Zikrullah. Contoh zikirnyo. Apo ko lah tu? Ah, sanang lah ji udah. Ah, jan dipabanyak bamandi. Takana maso awak lai bujang, takana maso lai gadih dahulu, ang ka disabuik. Ajo tu lai ka dikana. Ndak ka pulang bujang tu baliak doh. Ndak ka pulang gadih tu baliak doh. Ah, nan masuak layua. Kian lamo kian layua. Kian lamo kian lansua. Artinyo, akhirnyo badan tabujua. Di akhirnyo mano masuak, masuak. Nah, doh indak ado. Bahaso ajo, iyolah layua paruik cari tulang sajo. Talok batukang deh, jo. Di ambo nah contoh lo lah layua lo mah. Dulu malam ko, tiok malam baisi ko. Sarik rumah malam ko, Jang. Tibo di Batu Sangka, tibo di Marantiah, tibo di Katapiang. Bamacam-macam parasaian nan ditampuah tu. Maso lai tulang, lai kuat. Tiok malam wirid, manjujuang titah guru. Nah, kato angek tu pakai, badakwahlah. Maajalah. Sakadar ilmu, ajalah. Dan badakwahlah. Seru umat ka jalan Allah. Manjujuang amanaik Buya Mato Aia. Berdakwahlah. Melakukan tugas suci karena Allah. Ah, kalau di Mato Aia, Mato Aia batukuak deh, melakukan tugas suci karena Allah. Berdakwah. Sebab Rasulullah itu diutus oleh Allah menjadi rasul. "Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi wa sirajan munira." Memberi kabar gembira di akhirat bagi orang yang taat, yaitu masuk surga Jannatun Naim. Dan mambari peringatan bahaya, kalau lalai di dunia iko, a bahayo nanti masuk narako api nan sangaik paneh. Dan mambawa manusia kapado jalan Allah. Kami mambawa manusia ka jalan Allah jo badakwah ko, jo manyabuik pangajian ko. Pangajian yang kami baco, pangajian yang bardasarkan Kitabullah, Sunnah Rasul, dan fatwa daripado guru dan syekh-syekh kito yang telah mandahului kito. Hanyo tigo tu dasarnyo. Kemudian, kok ado hikmah, tambah-tambahan hikmah, tetap cocok dengan Quran, cocok dengan hadis, cocok dengan fatwa guru. Tapi kalau ado mangaji ni urang, jo aka jo mangaji, manyabuik pangajian ko, jo akal, jo pikiran, balantuang jo Quran ndak abeh, balantuang jo sunnah Rasul ndak paralu, manyimpang daripado fatwa guru ndak paralu. Kalau seperti kalian itu, kalian berdakwah, kalian sasek, dan pengikut kalian, kalian sasek ano. Baik. Ko amanah kapado sagalo tuanku-tuanku dan anak siak nan bakal jadi tuanku, CU namonyo tu. Arti CU ko calon ungku, ah. CU, calon ungku. Ko CU ko. Kalau ndak ditoleh, sabalun berfatwa ndak diadu jo Quran dulu, ndak diadu jo sunnah, ndak dicocokan jo fatwa guru, kalian sasek, dan urang nan mandanga, kalian sasek. Di akhirat nanti kalian masuak narako, jamaah kalian, kalian elo masuak narako lo. Aden tu mangko kito jamaah, caliak-caliak urang nan dipagurui. Jaleh nak salsilah kama tali ko. Kok kini labiah-labiah di akhir zaman ko. Urang lah banyak berfatwa manuruik akal. Berfatwa manuruik hawa napasu. Fa aftau bi ghairi kitabillah wa ghairi sunnati Rasulillah, fadallu wa adallu. Mangko banyak mereka nan ulama dajjal itu di akhir zaman nanti, kato Nabi, mereka berfatwa tidak beralasan kitabullah dan tidak beralasan sunnah Rasulullah. Berfatwa manuruik akal dan perasaan dan hawa nafsunya. Fadallu wa adallu. Akhirnya mereka tersesat dan mereka menyesatkan orang lain. Astagfirullah. Tu mangko Buya Mato Aia baru manaik dulu, cak caliak urang ka tampek baguru. Jan picayo jan. Kalau ado tindakan nan bentrok dengan Al-Quran, Contoh, Allah tu banyak anaknyo. Lai cocok jo Quran tu, ibu-ibu? Anaknyo banyak, padusinyo banyak. Nyo makan, nyo madu ka sungai ka Tuhan tu. Lai cocok jo Kitabullah? Tidak. Jangan diterima. Sebab Kitabullah telah menggariskan, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Katakan, ya Muhammad, nan huni Zatullah itu hanya satu, tunggal, tidak berbilang. Allah itu tampek kito bergantung. Siang malam, patang jo pagi, sajak di dunia sampai ka akhirat, kito bergantung hanya kepada Allah secaro jo akidah. Dan Allah itu tidak beranak, tidak berbapak. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan zat Allah itu tiado sabandiangan dengan apa juga pun. Kalau keluar dari itu, mangatokan Tuhan baranak, Tuhan babini, Tuhan makan, Tuhan minum, Tuhan sakik. Raso Tuhan tu bamacam-macam, raso Tuhan tu masin, masam, paik. Astaga. Jangan dipahamkan dan jangan dipegang. Orang itu telah sesat dan Anda disesatkan. Ah, kato kesudahannya lah. Ilia barago, mudiak basenggan. Disangko awak balabo, kiro pokok nan tamakan. Disangko awak lah ka jadi wali Allah mah di akhirat. Masuak hadarat Allah. Kenyo di akhirat masuak narako. Ya. Am ko suto. Disabuik sanek kana baru nah. Ado sabagian daripado jamaah kami. Jamaah ambo bana. Dapek dia guru nan labiah santiang pado ambo. Di mudiak tu ah. Ajaran guru iyo co tadi. Tuhan Allah tu baranak, banyak anak e. Tuhan Allah tu makan minum nyo babini kan. Nan dikeceknyo, ah, ko Tuhan Allah ko. Kalau ingin mangana Tuhan, kana jo ambo. Lai nampak? Lai, lai bisa dikana? Lai, ah, tu nan makrifatullah. Murid e cako iyo, lah lamo awak mangaji jo Buya Matuai e. Ado lo sakali mangaji ang ka Kiambang. Mangaji sotang pecong jangguik kuniang, ndak sajaleh ko kaji lo. Ko iyo murah bana mangana Tuhan mah. Ko iyo murah tu ndak? Congko ambo ko, dikata, ambo ko nan Tuhan. Iko zat Allah. Ini nampak, lai akana lah, ko iyo murah mangana itu. Murah mambayangnyo mah tu iko bana nan Tuhan mah, tantu murah. Ah, kecek murid cako. Iyo murah kaji di siko, iyo santiang. Jaleh Tuhan nan disambah. Baa jaleh, di merok sadang ungku. Kok sian tu, tu kan iyo murah ndak? Wah. Tapek raso iko kaji. Sudah tu nah, akhirnyo urang cako dapek lo dinyo. Ambo dicimooh nyo. Nah, ko kaji ni sabananyo. Di mano jaleh Tuhan tu nan disambah. Sabatang pecong, ah, kaji kalimah ka kalimah je saharinyo. Awak ditohiang, eh. Oto sadang tagak lo dilangga, manga oto sadang tagak dilangga? Kok ka taruih jo oto, taruih je lah. Oto tagak manga lo dilangga. Ambo dah manga-manga dah. Contoh kaji mau temo di buah mato aia, tantu contoh lah. Contoh pulo kaji dalam Al-Quran. Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Suratul Fatih. Dan malazimkan, ya Allah, akan mereka itu akan kalimah takwa. Malazimkan ko dilakeknyo di Allah Ta'ala kapado hambo nan dikasihinyo di hatinyo kalimah takwa, yaitu kalimah la ilaha illallah. Mereka memang lebih berhak, memang ahli kalimah itu. Al-Quran. Adi cimoohnyo mo tu kalimah ka kalimahnyo sahari. Urang tu ko masuak sahabaik ambo. Tu ni sedih mani. Sajak dimulai mambangun surau Batang Pecong nan buak tu, urang tu paliang yakin. Tapi sayang, tersalah guru nan diambiak. Disangko lah iyo itu nan iyo bana. Ha. Ha, ko tu lah kau. Oden ko mati. Jo kaji den guru ko nan baru ka. Caliak den dek. Ndak basuo mayik den dalam kapan dah. Sudah begitu nyawa bacarai, tubuah jo nyawa masuak ka hadarat Allah. Ndak basuo dah dalam kapan dah. Caliak nanti. Ah, alah. Sakik. Jatuah sakik, bapilin kua. Bapiuah kua. Sampai aja lulah. Dimandian, dilatiah, lah saembe alun juo abih dah. Dimasuak-masuak kapan. Dikapani, didagang. Kato sangajo gesek. Aduh, ya, ndak ado ilang, ya. Didagang sangaik barek. Barek sangaik. Tapi ambo sampai kini, tiok-tiok sudah sumbayang, ambo masuak nyo dalam doa. Karano urang tu sahabaik ambo. Siapa dia? Ambo ndak manyabuik namonyo dah. Ndak buliah. Tapi sakali saminggu ambo masuak nyo dak sahabaik ambo tu dalam doa, ko untuak ditarimo Tuhan nyo, kok di kamu. Ditarimo Tuhan nyo lah amal. Diampuni Tuhan doso. Tapi ambo raso lah talalu gadang bana tu. Kaji ditarimo dari Buya Mato Aia, awak indak, nan sabana ado. Awak ko ndak ado dalam pandangan awak. Ah, tidak tubuahku, tidak nyawaku, tidak sifaikku, tidak wujudku. Jadi tubuahku indak ado, nyawaku indak ado, sifaikku indak ado, wujudku indak ado. Isbatkan wujud Allah samato-mato. Hanyo unsur zat Tuhan nan barnamo Allah. Pandang, salain Allah ndak ado lai. Allah. Ah, tu paham. Tu awak dia tu. Bilo tibo awak baliak, tapi awak lah baindaan tadi tu tibo lah baliak. Lah awak lo baliak. Nyo bilo sudah mangurah diri, zat Allah samato-mato, nan awak ko ndak ado pangana awak ka awak lai doh. Ado awak ndak takana, indak ado awak ndak lo takana. Hanyo luih zat Tuhan nan barnamo Allah. Salain Allah, ndak ada. Habis. Tatauk ka sinan. Kok nampak, yo toh, pancaliakan mato, kok sadang badarai pancaliakan mato. Urang, urang, jawi, kabau, langik, bumi, bintang, bulan, matoari. Sadang badarai namo itu. Di makam parak, yo kan? Ah, tanjua di dalam. Batanjua, kama jo nan nampak, itu nan jaleh sinan su'unullah. Kebesaran Allah. Yo, kabesaran Tuhan nan lahia di alam kan. Nan ma nan indak karajo Tuhan nan lahia kan? Iko pancaliakan ka urang, pancaliakan ka alam, a kato pangana awak, karajo Tuhan nan lahia mah. Kapandaian Tuhan nan lahia mah. Kuyumiah Allah Ta'ala mah, kapandaian Tuhan mah, Tuhan Allah nan badiri mah. Badiri ko mukasuik ndak tagak doh. Tuhan Allah nan badiri, Tuhan Allah nan basuun, Tuhan Allah nan bakuaso. Ah, tu dalam Kitabullah tu. "Innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa kanallahu ala kulli syai'in qadira." Dan adolah Allah itu di ateh titiok suatu qadir, berkuaso Tuhan di situ, di sesuatu. Sajak dari sagadang-gadang langik jo bumi, sampai saketek-ketek ageh jo tungau, kuaso Tuhan lahia di situ. Nah, bacolah ibaraik ahli tarekat. Masaklah padi ladang lurah, makanan balam tigo kayu. Bukan mukaluak nan baulah, zat Allah samato nan malelo. Antah ka baa kasudahan. Nampak kudaraik juo dari Tuhan nan malelo, nan lelo ko namo kudaraik Tuhan nan bakarajo ko. Kama yo caliak nah. A nan jaleh Tuhan, a nan jaleh di situ. Tuhan nan badiri. Bukan iko Tuhan, Tuhan nan badiri di situ, Tuhan nan bakuaso di situ, Tuhan nan mautak-matian di situ, bakato Tuhan di situ, walaupun sagadang samuik. Jadi katoan Tuhan tagak di samuik tu. Badiri Tuhan di samuik tu. Arti badiri ko, bak kato e samuik nan sorang tu. Nan sikua tu. Jan ka sikua samuik, awak ko. Kalau bagadang paruik samuik ko dah. Ha. Sakik, sanang, ino, mulie, kayo, bansaik, a nan lahia di awak ko, nan lahia su'unullah. Karajo Tuhan nan lahia. Nan ma nampak di alam ko karajo Tuhan nan lahia. Ni nampak tu? Kok pancaliakan ka nan baserak, katokan kapandaian Tuhan nan lahia ko. A nan lahia ko? Kapandaian. Kapandaian Tuhan. Baco kalimah. Kok bairama ba kancak. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Mamulo-mulo tibo di Makkah tu 84. Dari Makkah, masuak kota Makkah tu, nampak Masjidil Haram, nampak Ka'batullah. Namo lah basaing sorang je. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Lahia di situ kebesaran Allah. Congko kebesaran Tuhan lahia siko ya, iyo. Ko mancaliak Ka'batullah tu, alun tawaf di Ka'bah mancaliak je, buih mato lah tu. Sampai tawaf, sampai sa'i, wukuf di Arafah, malempar tiga jamrah. Tolehan pandang. Tangah jalan ka mandaki jamrah dicaliak. Bukik Batu Karang alangkah indahnyo. Padang pasir. Mazhar su'unullah. Ko nak mauta ko dah. Bagi urang nan lah haji ka jaleh artinyo. Bagi urang nan lah haji, ha, supayo jaleh nanti. Mudah-mudahan tibo lo di sinan ka jidun tu, ah. Nan lo. Pukua 4. Nah, kami dari Jeddah ka Madinah dulu. Oh, bukan main. Jalan laweh gadang. Nan siko ka ingkin ka Madinah je, nan di sinan ka Makkah je. Ndak ado salisiah ko dah. Jalan duo jalur. Tibo di tangah padang pasir. Hari pukul 5.30, matoari akan tenggelam seperti dulang raksasa di sebelah barat. Oh. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Kato ambo dalam hati, alangkah indahnyo su'unullah. Alangkah indahnyo kuaso Allah nan lahia di alam. Lah, kalau ndak baserak lah nampak dah. Ah, pai ka ateh, uji Allah samato-mato. Bilo uji Allah, salain Allah ndak ado. Zat Tuhan nan barnamo. Ah, siko. Tu batua dah. Kitabullah, sunnah Rasulullah, dan fatwa dari para guru dan ulama. Tapi Tuhan Allah baranak, Tuhan Allah makan, Tuhan Allah babini, Tuhan Allah mati, Tuhan Allah lahia dari paruik induak e. Minta ampun samo ibu. Jan. Binaso awak. Lah. Ha, tu sambung ka tadi, tadi. Sambung ka iyo tadi baliak, ya. Kato Nabi, "Man aksara zikrallah, ahabbahullahu ta'ala." Kata Rasulullah, hadis riwayat Imam Dailami daripado Ummul Mukminin Siti Aisyah radhiyallahu anha. Barang siapo nan banyak zikrullah, orang itu sangaik dikasihi Allah. Ahabbahullah. Tu bo if'al. Mutaaddi yang hakiki. Mangasihi akan dio, Allah. Kalau dapek kakasihan Allah, tu nomor satu. Yo ndak? Nah. Zikrullah banyak macam e. Sumbayang zikrullah. Mambaco subhanallah, zikrullah. Alhamdulillah, zikrullah. Mambaco Allahu Akbar, zikrullah. Mambaco ayat suci Al-Quran, zikrullah. Alah. Ha, tu zikir umum. Kalau zikir khusus, zikrullah khusus, ha, dalam Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ha, kembali kito ka kalimah la ilaha illallah. Baa tu. Iyo tibo kaji di kalimah, baa tu, ah. Kalau kecek urang tadi, kalimah ka kalimah je sahari. Nah, baa tu tibo di kalimah tu. Tu iyo kalimah tu. Tu suratul Muhammad, surat Muhammad. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Tu Al-Quran. Kalau hadis Nabi, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah." Saafdal-afdal kato aku, arti zikir aku, kato Nabi, dan zikir nabi-nabi sabalum aku, nan paling afdal adalah la ilaha illallah. Jadi, mangko kalau kito ka manyabuik kalimah la ilaha illallah, himpunkan hadis jo Quran ini. Kalau Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Kalau hadis, "Afdalu zikri la ilaha." Ha, himpunkan kaduo-duo. "Fa'lam annahu afdalu zikri La ilaha illallah. Ah, tu ah. Mahimpunkan antaro kaduonyo, Quran dan hadis. Kalau awak zikir, ndak zikir sasudah sumbayang doh. Kalau zikir sudah sumbayang, la ilaha illallah, ndak ado baawali jo fa'lam annahu doh. Matonyo, Ya Latif, Ya Kafi, Ya Hafiz, Ya Syafi, Ya Latif, Ya Kafi, Ya Hafiz, Ya Syafi. Allah, Ya Latif, Ya Wafi, Ya Karim, Antallah, la ilaha illallah. Ndak ado fa'lam annahu afdalu zikri doh. Jadi, kehasilan afdalu zikir, zikir banyak, kalimah tauhid. La ilaha illallah. Kalimah itu rukun Islam yang pertama. Berbunyi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nan kaduo, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Baru sumbayang limo wakatu. Baru puaso Ramadan. Baru zakat. Baru haji. Nah, dasar nan ampek ko, sumbayang sampai haji, dasarnyo la ilaha illallah. Siko, siko. Apo banyak ko? Alah, jawab tanyo Haji tadi, eh. Apo bunyi zikirnyo, yo? Ha. La ilaha illallah. Lai mambayang jo alam ko lai, tetap zikir la ilaha illallah. Ha, indaan alam ini. Isbatkan hanyo wujud Allah semata-mata. Makna la ilaha, tidak Tuhan. Makna nan timo ni guru-guru, la maujuda. Tidak nan sabana ado. Illallah, kecuali hanyo zat Allah. Nan banyak ko ndak ado ko doh. Nan sabana ado Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masih mambayang-bayang alam ko, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kamudian lah tagok siko, ndak mambayang salain Allah. Duo alih kati, Allah, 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 Allah. Ayo, zat Allah samato-mato. Allah, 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 Allah. Kalau ati tagak, alih sakali lai. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Alih pangabisan. Allahu. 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 Sudahi jo lai, lai baliak. Allahu la ilaha illa Allah la. Contohnyo, bari kalimah la ilaha illallah lambek ko. Contohnyo. Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kembali ke dasar mana? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatul haqqi alaiha wa alaiha namutu wa biha nub'atsu. Insyaallah taala minal aminin birahmatillah. Ada bagalak. Wa karamihi. Ah, mana tiang lai? Tentu saja rindu tu. Mana tiang lai rindu tu lai? Kalau tindarainyo urang Siak, la ilaha illallah. Ha. Mano tu lai? Nak manatiang janang, parangguan nan kuniang jo nan merah. Nan ijau jo nan itam. Jan ijau samo ijau jo, itam samo itam jo, paranggu-rangguan. Itu janang tu, ya. Nan awak muko mancuntun. Tak janang manatiang, kami nak kusuak dalam gati. Kalau tatiang ndak salamaik, taganggu kusuak lah. Lah, dah. Tantang ko ijau. Tantang ko kuniang. Tantang ko hitam. Ya toh? Tantang ko ijau je saronyo, eh. Kacang bunci. Pucuak parancih, pucuak pitulok. Nan kuniang tu sambayang tu, ah. Nan itam tu, randang ati tu, ah. Namuah siko kusuak itu. Bungku nan dak kusuak tu lah. Nah, nah. Nah, nah. Namuah doh. Jadi, urang janang tu santiang lo manatiang ko nah. Nah, nah. Illallah. Nah, tapaso kami mambantu dalam gati tinyo. La ilaha, oi, kilang ko. La ilaha illallah. Nan kuniang apo ko main je. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nan itam tu, palanggonyo nan kuniang ko. La ilaha illallah. Nan ijau ko, tukanyo nan itam tu kami sarangan. La ilaha illallah. Ah, di siko lah talungguak kuniang, itam. Nan ijau lah popol ka ilia kamudian. Urang Siak ciruah tu. Urang Siak ciruah. Ah, si Amin kan babanu tu, bakipeh tu. Nyo tasingkok pancukiannyo. Tapi kalau janang santiang, Jan bubuih tu tungguan dah. Kok ka diparang, kok ka dipelok, ih, sudahi potiah lo. Ha, baa ko janang. Ha, iyo tu nah. Jan dalam gati tu dikijoan. Ah, banyak-banyak dek, eh. Ah, den tu muko latihan. Untuak nan banyak zikir nan duo tu diwiridkan dek guru kito. Paliang-paliang di tigo wakatu. Bilo tu? Sudah sumbayang magrib, anyo ingan Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Alaiha nahya wa alaiha namutu. Kalau Isya jo Subuah sampai kapado Ya Latif, Ya Kafi, Ya Khafi, Ya Syafi. Ya Latif, Ya Kafi, Ya Khafi, Ya Syafi. Awak, awak sabuik nan lai pangka. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما. Iya, malah. ذا الجد منك الجد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكرك ذاكر وغفل عن ذكره غافل. وسلم رضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله. يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي. يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي. الله يا لطيف يا وافي يا كريم أنت الله. La ilaha illallah. Kawan kaji ko sakali. Partamo, tidak tubuah ko. Nan sabana hanyo Allah. Kaduo, tidak nyawa ko. Isbatkan wujud Allah semata-mata. Tidak wujud ko, awak ndak ado doh. Kalau awak ndak ado, alam ko manuruik pado pihak tidak ado. Hanyo nan sabana ado, yang ado pado hakikat, zat Tuhan nan barnamo Allah. Isbatkan wujud Allah semata-mata. Hilang alam. Tapi wujud alam. Ndak ado alam lai. Zat semata-mata. Kalau dalam hikam, salain zat Allah tapanggang. Salain zat Allah fana, hapus. Ma siwallah adam muhal, salain Allah ndak ada. Licin ndak ado, eh. Ba ndak ado, eh. Ha, ndak dapek sabuik. Ndak ado awak lai doh. Ndak ado pangana awak ka awak lai doh, agak lai tu. Nyo Allah aja nyo. Jan awak ko Allah, kalau awak ko Allah, ado awak baliak namo tu, ah. Mambayang awak baliak ndak? Ndak sah itu tu. Jo awak-awak tu ndak ado, alam ko ndak ado, nan sabana ado. Ah, usbatkan itu. Jan timbua lo awak baliak. Jan mancogok lo awak baliak. Kalau mancogok awak di padia tacogok awak tu, siriak baliak. Siriak khafi namo itu. Siriak aluih. Ha, kemudian, lah barkato Sir Latifah Rabbaniyah, hanyo zat Tuhan nan barnamo, ya Allah, semata-mata. Makrifaik tu pulang lo ka Tuhan baliak. Patuah, jo makrifaik, makrifaik tu pulang ka Allah. Jadi pulang pangana kapado nan dikana. Pulang pangana kapado nan dikana. Nan dikana sia? Allah. Jo pangana-pangana tu pulang ka Allah. Pulang pangana kapado nan dikana. Kasudahnyo, Allah mangana sandirinyo. Allah mamandang sandirinyo. Salain Allah, hilang. Nah, tu pandiriannyo betul. Taruih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, kamudian tabayang anak di Samarinda, katu nyo lala. Iyo, dadang lala tu. Betul. Awak lu wali Allah dalam, ah. La ilaha illallah. Takana minantu di Bulang Mongondo. Bulang Mongondo ko di ma? Di Jawa jo kali tu mah, dari ma tu. Tadi awak sudah nonton TV, ka urang demo. Lah mamanggang-manggang, lah bacakak. Taserek minantu dah nah. La ilaha illallah. Nah, indak maliek. Ndak ado salain Allah dah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, lah bulek, lah bulek. Ilang-ilang timbua tu biaso lu tu. Kemudian dengan yakin kito, acok diulang zikrullahnyo, nyo banyak takana baransua ilang pangana kapado salain Allah. Banyak pangana ka Allah, saketek kapado salain Allah. Jonjolon saketek ka Tuhannyo. Iyo, macam tu nah. Saketek ka Allah, banyak kapado yang lain. Terus zikir, jangan bosan. Akhirnyo batambah saketek salain Allah. Batambah banyak zat samato-mato. Akhirnyo tabaliak keadaan. Saketek ka lain Allah nyo. Banyak kapado zat Allah. Nah, kalau lah babaliak tu keadaan, yakinlah, basok angkau ampiang sampai ka hadarat Tuhan angkau. Terus bajalan. Zikir, murakabah, tawajuah, dan musyahadah. Itu rukun tarekat Syatari. Tawajuah tu madok pangana ka Tuhan, tidak kan salain Allah. Yo bana cuciang indak, eh? Awak ko, alam ko, ado awak ndak takana, indak awak pun ndak. Ado ndak takana, indak ndak takana, nan takana zat Allah samato-matonyo. Akhirnyo barakaik yakin ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak mau dadang. Yo, cinta. Nah. Saketek lupo, banyak ingek. Kalau lah saketek lupo, lah banyak ingek, awak tibo di zikir ma'al yaqzah. Arti zikir ma'al yaqzah, lidah zikir manyabuik namo Allah. Hati banyak mamandang zat Tuhan nan barnamo Allah. Ha, zikir ma'al yaqzah. Tapi bilo saketek takana Tuhan yang banyak ka alam, ha, tu zikir ma'al ghaflah tu. Zikir ma'al ghaflah. Lidah manyabuik namo Allah, tapi hati masih banyak lalai. Tapi kalau acok ingek, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malipeh salain Allah, ndak ado salain Allah doh tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, caro di wakatu sadang mancaranak wujuik Allah samato-mato tu, aliah capek. Allah, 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 Allah. Tu caro. Jan dalam lala tu dialiah. Takana anak di bulang mangondo. Nah, diindakan. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, sabanta lah takana lo. La ilaha illallah. Baa mangko lambek na pulang dari lapau. Bampok di lapau atau naiak ka rumah urang lain, baa caro. Urang laki-laki ko dak dapek nan dipicayo ko doh. Ndak. Ndak iyo. Iyo je lah. Sebagian. Sebagian. Ah, kemudian dalam tatap, dalam isbat, dalam tatap wujuik Allah samato-mato, aliah capek. Allah, Allah, Allah. Ah, sakiro kuaso. Kemudian, sudahi zikir lah. Allah, Allah, Allahu la ilaha illallah. Ah, itu yang itu. Kalau ndak ado takana lain Allah dalam zikir lah dak. Bilo lidah manyabuik Allah, hati otomatis zat samato-mato. Ndak mambayang salain Allah dah. Awak lah masuak ka zikir nan katigo, yaitu zikir ma'al hudur. Hadir hati basarto Allah. Naiak dari zikir ma'al ghaflah, ka zikir ma'al yaqzah, ka zikir ma'al hudur. Sinan kito harapkan barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah. Tambah-tambah banyak. Kemudian, kok lai ado takadia dalam garih ilmu Allah, awak ka masuak mandapek pangkat aulia Allah di pintu ketek. Naiak kapado zikir ghaibatu amma siwal mazkur. Dalam zikir tadi, ndak taraso wujud salain pado wujud zat Tuhan nan barnamo, jo parasaan, ndak ado salain Allah. Kalau tadi jo ilmu, ndak ado salain Allah. Kini jo parasaan lai. Tu nan dikatokan zukiah, tu nan dikatokan fana fillah, tu nan dikatokan makam jamak. Tidak ingat salain Allah dan ada, ndak dapek sabuik tu. Nah, ilah. Ah, tu nan fana fillah namo itu. Zikir ghaibatu amma siwal mazkur. Nan mukasuik sampai ko tibo di sinan. Nan mukasuik sampai nan di ama, kalau tibo di zukiah tu. Kalau sampai ka situ awak maso hidup ini, ah, kato anggek bantu ajo, anggek kiambang, masuak pintu aulia Allah di pintu ketek tu. Jadi pasak bumi urang ko ka. Jadi sitawa sidingin wak e ka. Bumi mukonyo kareh, ujan mukonyo maujanan, taman-tinaman kan mukonyo tumbuah. Hal itu. Nagari mukonyo badiri. Karano Allah kasiah kapado urang nan sorang ko. Karano Allah sangaik sayang ka urang nan sorang ko, nan tibo zikirnyo di zikir ghaibatu amma siwal mazkur, tapaliarolah urang nan banyak. Bumi kareh, bumi maujanan. Tu kato urang gaek, nan aulia Allah itu sitawa siringin bagi manusia banyak. Urang banyak lalok malam hari. Yo kan? Nan saudagar lah balok jo pitih banyak, eh. Nan urang kayo lah lalok jo harato banyak, eh. Urang nan umah rancak lah lalok dalam umah rancak, eh. Urang baru-baru, angko kain kinyo payah tu. Iyolah. Nan lalok, urang nan lalok contohnyo lah. Nah, urang nan sorang tadi, nyo zikir. Singgo sampai kapado martabat fana fillah, makam jamak, wujud zat Tuhan nan barnamo Allah, jo parasaan. Nah. Nah. Takadang zikir serak atinyo lah. Zikir takontrol, takadang nyo manu ati, mangguak atinyo. Lidah ajo mangurimi. Indak ingek diri ajo. Karam dalam lauik baharullah. Kok ditanyo ka inyo, "Baa parasaan ungku kini?" Ah, kato, "Allah, Allah, Allah." Majalan sajarah, dianggaik kiambang saminggu tu dalam makam jamak. Biaso di Koto Tuo. Dianggaik mato aia 3 jam. Isuak takapik buah sumua anggaik tu. Di ambo baa, bau ne baunyo. Bau ne alah. Hari ajo wae sajo lah dapek bau ne. Tando bau ne, bilo dipandang ujuik Allah samato-mato, taraso lazat zikir, taraso enaknyo, taraso lapang jiwa, la ilaha illallah, la ilaha. Kadang-kadang mancucu aia mato. Tu lah dapek bau ne tu jauah. Tapi kok lelang, sajak zikir sampai sudah zikir, la ilaha illallah. Alam ko jo lah tabayang. Mati bo anak, takana jawi, takana katam, makato Tuangku Iri, takana pulo masah tajak tadi. Aduh. Jan ka tibo di fana fillah, bau ne jo alun ado tu dari jalan. Ha, baliak ka curito mak tadi baliak. Urang nan mak tadi, eh? Urang nan mak tadi, urang nan mak tadi. Ha, nyo kecek lah wali Allah kecek dah. Wali Allah bukan itu. Sampai pajalanan di makam fana fillah ka? Sampai pajalanan situ. Kok sampai fana fillah tu sadang iduik kini jo. Ah, masuak wali Allah malalui pintu ketek istimewa tu. Ah, tapi kato Anggaik Kambang, alah, ko indak na taraso kini. Ko indak na jadi wali Allah malalui pintu ketek, sakurang-kurang manjadi wali Allah malalui pintu gadang. Ana pintu gadang di napas tarakhir. Asal yakin, masuk ka wali Allah dak malalui pintu gadang. Kalau nak masuk iduik, tu pintu istimewa, tu pintu ketek tau. Ko pintu gadang. Di akhir napas tarakhir tu, ah, masuk ka hadirat Tuhan. Ndak ado salain Allah. Dalam enak perasaan, di sinan kito, "Innalillahi wa inna ilaihi," masuk pintu gadang. Jadi wali Allah di napas panghabisan. Jadi itu nyo jauah. Jadi itu ndak? Ha. Kalau masuk ketek tu, nan pintu ketek tu, bialah kami nan ungku-ungku je tu. Macam bingik tu, ah. Suruh pada dong bingik-bingik lah. Asa malalui pintu gadang jadinyo. Selamat. Ahabbahullah. Orang ini dicintai Allah. Tuhan Allah nan kasiah. Wak kato urang tu, oh, apo namo ko, oh, ulaan ajo leh. Kato urang ulaan ajo leh. Jan kato ambo bangih ka urang Ulakan tu. Nyo kecek urang Ulakan tu ambo tiru dek lamak bana bunyi. Ajo leh. Ah, kalau di kami siko ajo lai. Ah, ndak enak amek doh, tapi kalau di Ulakan, ajo leh. Ah, pabanyak tu ya. Ah, dan tu untuk mampabanyak itu, kito ditinggakan wirid dek guru-guru kito. Sudah sumbayang, zikirlah. Sudah sumbayang zuhur, zikir saketek je lah. Ndak mandoa je lah, ndak doa patah, karajo banyak. Sudah sumbayang asa tu nan saketek nah, karajo taenjong. Tapi sudah sumbayang magarib, kalau istirahat waktu, ha? Ha, baco ingat Allahu Akbar, la ilaha illallah kabira walhamdulillahi katsira. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Oh, mandoa lah, sudah sumbayang magarib. Kalau sudah sumbayang isya, lanjutkanlah kapado gatik banyak. La ilaha illallah. Kemudian alih Allah. Bajamaah labiah rancak pado sorang-sorang. Baa ko contoh, kalau awak bajamaah, ya ntah? Ah, nan jarang-jarang ditumbok dek urang nan rapek panganai ka Tuhan. Tatumbok. Awak nan jarang-jarang dibawo ka ateh. Labiah kalau urang pacik buah sabah ni muko, urang nan dakek masuak hadarat Tuhan. Awak tangkuik dia tu. Kalau ndak ado di nagari awak, ado nan diyakini, ah, sorang lah zikir rumah. Raso, yo raso-raso, tapi manuduah ndak buliah doh, ah. Raso-raso hampir samo buto jo awak rasonyo. Ah, awak sorang. Macam, kuah mah, apo tu? Tapi kok rancak, walaupun buto nah bajamaah tatap jo bafadilah. Walaupun ndak guru awak bana, tangah di awak kan, kok ndak guru awak dah, ni jadi imam awak ni sumbayang, ndak contoh nah. Mangaku awak jo nah. Waden ka talok deh, main mamang kalim bato tu. Tapi nan batali jo mato aia, atau nan batali jo tapaki lah iyo tu mah ikuik lah. Atau nan batali kapado Tuan Syekh Burhanuddin, contohnyo lah. Nah, ikuik lah tu. Tapi nan kok kaum mudonyo, ndak jaleh bismillah dah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, jan ikuik. Ndak dulu baco bismillah, ndak jahar bismillah dah. Itu dikhawatirkan entah iyo bana ndak dibaco bismillah. Kalau ndak dibaco bismillah, Fatihahnyo tidak sah. Kalau tidak sah Fatihah, tidak sah sumbayang. Awak maikuik juo tidak sah. Awak ulang sumbayang. Nah, awaknyo lah samo inyo. Nak pailah jo ilmu. Jadi indak alah. Batangka awak. Pailah jo ilmu. Jadi kok ditanyo, baa mangko ndak amuah ajo mangikuik sumbayang awak? Manuruik itikaik den, anam Fatihah tu satu ayat 20 Fatihah. Ah, imam di situ ndak tinagan di den baco Fatihah. Iko ditanyo, bata sumbayang kami? Indak, cuma manuruik pandapek den, ndak anu je raso kato awak. Ndak salamaik je raso. Macam tu aja awak. Jadi katonyo kapia lah. Manga tu imam di singan tu nak bismillah Fatihah, kapia tu mah ajan. Ndak buliah contoh nah. Lun tantu kapia lah, antah maripaik tinggi pado awak di ma tantu kan. Baco. La ilaha. Banyak-banyak baco. Ah, kamudian ado tambahannyo, tapi minggu katibo, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.